Baphume ngonina bevakalisa ungaxoli kwabo ngendlela iANC eqwalasela ngayo ibholo lephalaphala farm eLimpopo. Aba baqhankqalaza abanxibe impahla zeANC banyanzelisa okokuba umongameli wombutho uCyril Ramaphosa anqunyanyiswe ngethuba kusenziwa uphando ngoqhekezo kwifama yakhe ngo-2020. Bakhokhelwa kambe nguCarl Niehaus, Suprama Humapilo ndawonye noDes van Rooyen. You know in your heart that something has gone wrong at your house. You know. If you did not know, you wouldn't have spoken to the VIP protection. If you did not know, you wouldn't have given a task to deal with people who gain entry into your house. Phakathi kwezinyanzeliso zabo ke eziqulathe kulomqulu wezinyanzeliso kukwehliswa kwamaxabiso amafutha kwanokuguqulwa kwenkomfa yomgaqo-nkqubo ye-ANC ubana ibe yi-General Council kazwelonke zemva kokuqwalasela umcimbi wemigaqo-nkqubo. La malungu e-ANC akwanyanzelisa okokuba ucimicimbi wombane mawuphele eMzantsi Afrika. Eli qela linike i-ANC iiyure ezingama-48 ukubhengeza okokuba uRamaphosa unqunyanyisiwe. We, as the ANC members, we demand the following. Cyril Ramaphosa must resign and must be expelled from the ANC within 48 hours. Lo mngcelele uqale kuyure ezintathu emva kwexesha obusikelo uqala ngalo usuka eMary Fitzgerald Square ukuya eLuthuli House. Kambe ke nguSibongile Besani noColin Mayile abathe bathatha umqulu wezikhalazo. Ndingu-Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.